Jo, mir sinn hei Pinot Pinot R. Mir hu Wéngerte vu Gréiwemaacher bis op Wormer an ech sinn an der aachter Generatioun, de Mathis ass dann déi neischt Generatioun schonn a mir maache sämtlech Zorte vu Wäin a vu Crémant. Jo, hei hu mer e Gewürztraminer vun 22, deen ass am Wéngert laang hänke gelooss ginn, ganz zeideg Drauwen hate mer an dono hu mer se dann. Am Keller hu mer se dann och agemeischt, dat heescht op der Schuel leie gelooss, fir dass mer esou vill Aroma wéi méiglech aus dem Traminer kënnen erauszéien. Maja, hei den Traminer, wéi gesot, deen immens blummeg ass, deen vill vun der Drauf huet an deen immens gutt bei Kéis passt. Gewürztraminer, dee kann een entweder als Aperitif drénken, et kann een awer och bei enger schéiner gudder Träip zerwéieren. Dat stung an engem alen Lëtzebuerger Kochbouch. Dir kënnt en bei Kéis rollen, do ass en herrlech, oder bei aner Platen, wou och Kéis dra verschafft gëtt. Dëse Wäin ass och am Guide Velux extra virgestallt. Et ass en beispillhafte Gewürztraminer, schmaacht no Litchi, Rous an en huet wierklech déi ganz ganz typesch Aromen. Dat ass en ganz gudde Gewürztraminer. Gewürztraminer, wéi och eis aner Wäiner vun eiser Gamme, fannt der op letzshop.lu.